Nyob zoo tav su tam sim no kuv sam sim nyob rau ntawm lub tshav pob Hmoob xeev Luas Npaas na. Lub tshav pob xeev Luas Npaas xeev no yog ib lub uas nws muaj khuam phob muaj khuam xab duaj, xws li lawv kuj tsim los mus nyob rau hauv ib koog ntoo Maj Xab, lub rooj tiaj muab piv li txhua txhua xyoo dhau los lub tshav pob xyoo no yog ib lub tshav pob uas nws muaj kev yooj yim rau sawv daws. Nws tsis nyob ze rau kev tsheb loj thiab kuj muaj xyoob ntoo ntxoov, yog tias leej twg tuaj pov pob qhov no los yuav tseem tias sawv tsheej hnub tsheej tav su los yeej tseem nco qab nkees tshwj xeeb tshaj plaws mas yog qhov li los rau hnub no kuj tshav ntuj los kuj tsis kub, es tag ntawd los kuj huab cua kuj txias zias thiab sawv daws tuaj pov pob los zem kawg kiag. Sam sim nyob rau hauv tshav tiaj uas neeg tuaj coob txhais daws npaum nkaus li qhov ntsaum xwb. Tsis paub tias tus tuaj deb tuaj ze, tus hnav Hmoob hnav Nplog hnav Daum hnav Mab li cas los muaj, muaj hnav Hmoob xeev Luas Npaas, Hmoob Xeev Khuam, Hmoob Xam Nwam, Hmoob Dum Xais li cas los muaj, tus hnav tiab hnav ris hnav tsho, hnav ntev hnav luv, hnav ib yam xwb los kuj muaj. Tej tug kuj hnav ci ci zoo li tus kab muaj npaim, ib txhia kuj hnav zoo li tus kooj. Li cas los puav leej yog xim xam ris tsho Hmoob tag nrho. Nyob rau ntawm lawv yuav nyiam ua tau li cas los kuj muaj, ib txhia kuj yog cov niam cov txiv, coj me tub me nyuam, coj cov nyab cov ntxhais cov vauv tuaj tshoom kev lom zem, coj tej ntxhais tuaj nrhiav vauv, coj tej tub tuaj nrhiav nyab, yuav tuaj tuam xeeb txuam ze, yuav tuaj tsim kev lom zem. Hnub no yog hnub kawg kiag lawm, hnub no yog hnub xaus, yog leej twg tsis tau tuaj ntshe yuav ceeb laj tos yuav tu siab mus txog rau lwm xyoo. Yog tias tseem muaj txoj hmoo tej lwm xyoo tuaj kuj tseem zoo nkauj zoo nraug li qhov qub, yog tias tsis muaj txoj hmoo ib txhia kuj yuav mus ua nyab yuav mus ua vauv tuaj txog los ntshe yuav tuaj puag me nyuam dub daws lawm xwb yuav tsis lom zem. Tshwj xeeb no li kuv tus kheej los kuj ib yam nkaus, muaj cuab muaj yig lawm ces tsuas tau lam tau tuaj ntsia thiab tuaj saib tuaj thaij rau nej saib lawm xwb, tsis tau tuaj tham hluas nkauj pov pob li thaum tseem hluas, thaum tseem uas tseem yog nraug xwb li lawm. Tu siab kawg kiag li na, cov niam cov txiv cov tij lawv kuj tuaj sawv tseej pawg li no tuaj nrhiav tej qub hluas nkauj tej zoo tham zoo kev zoo kev seem cai tham los kuj ib yam nkaus li thiab. Ib txhia kuj tuaj sawv tseej pawg xws li cov laus, cov ua lub neej uas los ib ntus lawm tab sis lub neej mus tsis kawg, hnub no rov qab tuaj nrhiav tiv xeeb tiv ze tuaj nrhiav tej qub kev roj tham kuj muaj. Piav txog lub neej yav thaum hluas hais tias zoo li cas rau li cas, lub neej thaum ub nyob pem roob sib yos sib tham zoo li cas, tab sis hnub no ho los nyob hauv nroog lawm, nws muaj kev yooj yim muaj kev sib hu xov tooj xwb, muab piv li tej tub tej ntxhais lawv sib tham los kuj yooj yim lawm, tab sis cov niam cov txiv lub neej yav tag los nws kuj tsis yooj yim. Kuv coj nej sawv daws mus saib qhov lawv pov pob sab hauv no seb nws ho muaj kev lom zem thiab muaj kev khwb khwb zoo li cas. Qhov no yog cov ntxhais thiab cov tub lawv sam sim pov pob, pov pob ntxuav lub xyoo laus mus tos txais lub xyoo tshiab. Yog li ntawd muaj dab tsi tsim kev lom zem, muaj dab tsi, muaj lus dab tsi tham kav tsij tham kom tag hnub no. Yog tias tsis tham tag hnub no ntshe yuav khuv xim thiab ntshe yuav rau sib ncaim mus lawm yuav nco nco thiab yuav, qhov yuav sib khaws tau tseg ces yog tus npawb, tsuas yog tus npawb xov tooj thiab tsuas yog txoj kev sib nco thiab sib tshua xwb. Koog pem no yog cov uas ua neej ib nta xws li cov niam cov txiv ua neej muaj tub muaj nyab lossis muaj ntxhais muaj vauv lawm, ib txhia kuj yog cov uas ua neej mus txog ib nta lub neej mus tsis kawg tab sis kuj seem kev seem cai hnub no rov qab tuaj sib ntsib sib tham. Cov niam cov txiv los lawv kuj tham lawv tej kev lom zem tej lus mus raws li kev ua noj ua haus kev tiv xeeb tiv ze, ho cov tub cov ntxhais lawv kuj tham mus raws li lawv txoj kev sib nyiam thiab sib nco kev zoo nkauj zoo nraug. Hnub no los lom zem kiag li, yog leej twg tsis tau tuaj ntshe yuav nrog khuv xim li na. Ib xyoo ntuj zeeg mas muaj ib zaug xwb, tsis hais tub hais ntxhais, tsis hais niam hais txiv, tsis hais pog hais yawg, leej twg los puav leej tuaj yeem tuaj tsim kev lom zem tau. Qhov no yog lawv sam sim hais kwv txhiaj sib lwv, piav txog lub neej, yog vim li cas ua cas rau koj lub neej koj thiaj rov qab los ua nkauj xwb, yog ua cas rau kuv lub neej kuv thiaj rov qab los ua nraug seem nraug xwb. Yog li ntawd txawm tias koj muaj cuab muaj yig lawm los xij, kuv muaj cuab muaj yig los xij, tab sis hnub no wb seem kev seem cai ces kawg yuav tau tuaj sib tham piav kom tag li txoj kev ua neej yav tag los, piav kom tag txoj kev hluas, txoj kev sib hlub sib nco sib tshua na. Ob tug nkauj thiab los nraug xyoo no puas paub puas lom zem thiab? Lom zem thiab yog. Hnub no yog hnub kawg lawm muaj kev xav tau li cas? Yog, hais tias hnub no yog hnub kawg lawm ntshe muaj lus zoo dab tsi los kav tsij hais kom kawg, yog tsis hais ntshe yuav khuv xim thiab ntshe yuav sib nco sib tshua heev na. Yog tias tsis tau hais lossis yog leej twg yog tuaj nrhiav tsis tau tus hlub rau tsim ciab peb caug no ntshe yuav khuv xim thiab ntshe yuav ceeb laj mus khwv ib xyoos yuav mus liaj teb ntov ntoo yuav mus ua noj ua haus ntshe yuav laj laj mus kawm ntaub kawm ntawv yuav mus ua laj ua kam kiag na.